Sobat Free Fly Mania, di sini saya akan berbagi cara untuk melatih burung agar respon dengan peluit atau lebih lengket dengan ownernya ya. Untuk triknya yang pertama yaitu kita di kandang, di sangkarnya ndak usah dikasih makanan, millet, buah. Cukup mungkin dengan air minum saja. Di sini saya sarankan untuk burung pemula. Nanti kalau udah free fly, untuk rawatan harian seperti burung-burung biasanya saja kawan-kawan. Kecuali nanti kalau mau buat di outdoor, mungkin kita kasih selang berapa jam, kita ambil pakannya biar dia tidak terlalu kenyang. Oke, jadi biasanya saya lakukan hal ini rutin ya, setiap hari untuk burung-burung yang masih bahan, tentunya yang masih belum free fly. Cuma ini kebetulan burung-burung ini sudah FTM ya. Cuma saya biasanya tiap hari tetap saya latih dengan peluit biar agar lebih respon. Soalnya di tempat saya untuk lokasi free fly-nya tidak terlalu luas, biasanya burung cenderung escape. Kemudian untuk tekniknya, yang pertama yaitu kita tidak usah kasih pakan dulu di kandang. Tentunya nanti kalau burung itu merasa lapar, dia pasti akan mengejar-ngejar kita. Kita coba ya dengan respon fluid ya. Jadi kita lihat teman-teman, kalau burung ternyata responnya seperti itu, berarti kemungkinan besar burung itu akan nantinya respon dengan peluit kita. Kita pancing dengan suara dulu aja, dengan suara peluit dulu. Jadi biar saya menerapkan trik ini untuk nafsu makannya biar lebih ini teman-teman. Yang penting jangan sampai burung sampai kelaparan betulan. Jadi biasanya saya gunakan trik ini untuk pagi sama sore. Kalau siang biasanya sudah saya kasih millet, cuma ndak sepenuhnya pakai takaran. Kiranya udah agak kenyang, nanti milletnya saya lepas. Jadi untuk menjaga respon burung tetap mantap. Untuk trik selanjutnya, kalau kita respon dengan fluid sudah kita anggap bagus, kemudian kita pancing dengan menggunakan sepetnya. Kebetulan di sini tadi sudah saya bikin dengan bubur loloh. Jadi seperti ini teman-teman. Usahakan untuk bubur loloh sama spetnya jangan pernah diganti untuk warna spetnya, karena biasanya burung cenderung memilih warna yang. Oke teman-teman, bisa dilihat ya, ini burung-burung ini mungkin sangat kelaparan, jadi sampai menabrak kandang-kandang. Jadi kalau kita rasa burung-burung ini sudah mengejar sepet seperti ini contohnya. Kenapa saya sengaja di dalam kandang? Biar memang burung ini responnya lebih tajam. Nanti kalau ketika kita lepas atau kita FTM di luar, dia lebih lengket sama ownernya. Seperti ini teman-teman. Oke, untuk trik selanjutnya
Kita coba dengan di luar kandang dengan trik FTM dulu. Tes di luar ya, jadi kita tes dulu. Ciko, jadi seperti ini. Mungkin seperti itu ya teman-teman untuk teknik biar burung lebih respon dengan owner. Pertama yaitu kita setting kandang tanpa pakan kecuali air minum. Yang kedua kita pancing dengan fluid, yang ketiga kita pancing dengan sepetnya. Terus selanjutnya nanti kalau burung dirasa responnya sudah bagus, kita coba di FTM, karena biasanya kalau burung-burung yang umurnya belum 4 bulan masih sering-sering escape, jadi kita tinggal pinter-pinter cara melatihnya saja. Oke, mungkin itu dulu, tunggu video saya selanjutnya. Mungkin nanti saya akan membuat video di outdoornya nanti, mungkin untuk skill selanjutnya nanti saya akan coba membuat video. Oke, jangan lupa klik tombol subscribe. Jika ada pertanyaan atau sharing-sharing silahkan isi di kolom komentar teman-teman. Salam Free Fly Mania.